Señora Prezidente, iha 17 perguntas, mas ha'u sei fahe mós ba PAM sira kestoens tékniku ne'ebé sira atu responde. Deputadu Gabriel nian ha'u sei la responde. Tanba ne'e nalsa de'it. Deputadu Francisco da Costa Itikulai, ha'u esplika em geral para ita hotu bele apar situasaun ne'e. Iha munisípiu sira iha primeiru bolu PIM, Programa Investimentu Munisipál. Iha mós sorumutuk integradu se aldeia suku sira sa'e ba, iha Fevereiru ho Marsu, ha'u esplika tiha ona. Iha mós orsamentu tanba tuir lei, 1 dólar até 70 ne'e tama ba iha PMDS. 71 to'o 500 mak mai Programa Dezenvolvimentu Integradu Munisipál. 500 ba leten ne'e mai ona Fundu Infraestrutura. Atu responde mós kedas ho ohin dehan Baucau, infeksaun halo tiha, la halo fila fali. Ha'u-nia deputadu sira, ha'u halo esklaresimentu ida kedas, rezidénsia Baucau la'o hela. Iha leten orsamentu ne'e tama ba Fundu Infraestrutura. Iha CAF diskute tiha ona, iha aprova tiha ona, halo ona levantamentu. I prosesu ne'e la'o hela iha CAF tanba mais de 500 mil. Situasaun merkadu, ohin ita-boot sira dehan merkadu ne'e mai kedas husi sestu governu ita mai, pas foin muda sa'e ba. Iha fatin sira atu halo estasionamentu ne'e boot. Ne'e mais de 500 mil, se mais de 500 mil, tenke kumpre ona Fundu Infraestrutura. Orsamentu sira-ne'e hetan husi ne'ebé, ami ho horibainhira iha audiénsia públika, o Ministério das Finanças halo konsulta de sidadania. Tanba ita seidauk tama ba podér lokál, ita seidauk implementa Lei Finansas Munisipais. Orsamentu sira ne'ebé atribui ba munisípiu sira, bazeia mós ba iha ezekusaun, i bazeia mós ba konsulta sidadania ne'ebé Ministério das Finanças halo. Ha'u ohin distribui mós tabela ida-ne'e, iha ne'e, iha PMDS ou PDIM. Halo mós iha ohin ko'alia saneamentu, iha laran mós iha, halo iha edukasaun, iha saúde, iha agrikultura, iha laran mós iha. Tanba orsamentu sira mai to'o iha munisípiu, lori sa'e mai ne'e, liuhusi konsellu ne'e. Konsellu ne'e ha'u haruka karta mós ba partidu sira ne'ebé asente parlamentár, kada partidu ida indika nia ema iha Konsellu Konsultivu Munisipál para bele atualiza saida maka konsellu ne'e hola desizaun. Ne'e ida deputadu Itikulai ne'e, ne'ebé ohin dehan katak ida rede tau hela, ne'e ami diskute tiha ona, Ministru Gastão no sira ne'e, iha CAF, aprova hein, sei halo pagamentu ba rezidénsia, i sei finaliza tiha konstrusaun ida iha leten ne'e, iha proposta iha ne'ebá, sei atu halo saida ne'e, mas iha fundu ba infraestrutura. Ne'ebé orsamentu ba munisípiu sira, primeiru kuandu konsulta sidadania ne'e mai, orsamentu sa'e to'o kedas fundu infraestrutura ne'e 104 milhões. Mas haluha de'it dehan katak iha fundu infraestrutura mós iha ne'e, husi ne'e mak hetan redusaun orsamentu husi PDIM, mai to'o totál iha 26 milhões ba tinan oin, sira lori implementa tanba tuir programa ne'ebé iha. Atu responde mós iha oin pergunta ida, ha'u responde mós hamutuk kedas ho Manufahi nian hotu dala ida, depois ha'u sei fó ba PAM na'in-haat. Estrada iha Manufahi loos duni. Ne'e ha'u sei sekretáriu Estadu iha kuartu governu. Tanba ita halo komemorasaun iha Manufahi, ita harii mós ho monumentu iha Manufahi. Iha tempu ne'ebá maka hadi'a estrada iha Manufahi. Estrada Manatuto halo alkatraun tama to'o kintu kantu, loos iha ami-nia tempu, iha oitavu governu nia tempu, tanba halo komemorasaun iha Manatuto. Halo mós estrada alkatraun iha Baucau, komemorasaun. Iha 2021, iha inundasaun boot ida iha Manatuto, irrigasaun sira-ne'e kotu hotu. De mais de milhões. Mas PMDS ho apoiu F-FDTL, hadi'a irrigasaun 2024, ema fila halai fila fali. Ne'ebé labele dehan katak ha'u fó osan liu ba Manatuto, ha'u labele nega tanba ne'e ha'u-nia rain. Ha'u moris iha ne'ebá, ha'u nega sira bele hirus ha'u. Mas orsamentu 2025, Bobonaro boot liu nafatin. 2026, Bobonaro boot liu nafatin. Ha'u atu responde mós ba deputadu Bianco nian. Delegasaun territoriál, ita halo dekretu-lei 84, ita halo delegasaun. Tanba ne'e maka iha ami tama iha estatál iha 22 milhões PMDC ha'u fó hotu kedas. Iha munisípiu sira, agrikultura fó tratór sira ba autoridade sira mak jere, estensionista 500. Governu fó tiha ona. Iha servisus munisipais ba jestaun merkadu i turizmu. Se ita atu kumpre duni pedidu sira-nian ne'e, sira-nia orsamentu sei boot liu, i orsamentu sei sa'e to'o 3 bilhões. Tanba iha konsulta da sidadania mak haree ida-ne'e. Estrada 23 kilómetru ne'e tenke bá ona funu infraestrutura. Merkadu sira ita hahú hela haree. Wainhira deputadu sira husu pergunta sira-ne'e merkadu Manleuana halo nu'usá. Ha'u husu deputadu sira bá halo tuir fiskalizasaun. Ba primeira faze la'o tiha ona. Iha bloku rua, i ha'u propoin tan ba ministru MP para atu aprova tan bloku rua tanba ami halo tiha identifikasaun bloku sira-ne'e remata, ita sei hatama populasaun sira fila fali ba sira-nia fatin iha merkadu laran. Deputadu Malik, ha'u hanoin ha'u la, tanba ohin agradese iha Ainaro. Ita hatene katak iha merkadu anteriór ka uluk Indonézia ne'e imi tau tiha KONI, ne'e hetan apoiu sepenuhnya atu halo balkaun úniku. Mas iha nia sorin sentru ida, servisu hamutuk ho Cidades Amigas husi Austrália. Iha sentru ida fali salaun, ha'u liu horibainhira bá haree, se ema halo tiha uma ida klaran ne'e di'ak, rua ne'e aat fila fali, halo nu'usá. Ha'u transfere tiha ona hosi orsamentu ne'ebé iha Ministériu Sentrál, bá tiha ona Ainaro para sira reabilita sorin rua ne'e, nune'e ida klaran ne'e sai karik, nia bele sai hanesan mós preferénsia para labele iha UNDP halo tiha ida kualidade iha laran di'ak tiha, rua, sorin rua ne'e aat fila fali, mas ne'e osan transfere hotu ona ba Ainaro. Ha'u hanoin orsida PAM bele husu, tanba ohin Bianco dehan katak ha'u bá Manatuto de'it. Iha estrada ida ha'u la hatene ba iha Ramelau ka ba ne'e PMDC, tau besi. Ne'e mós ami transfere tanba ne'e ezijénsia ida sira fó, ami transfere osan ida husi ministériu ba sira, iha programa PMDC para atu atende ida-ne'e. Ha'u hanoin Manatuto, ha'u apoiu de'it mak sira halo reabilitasaun irrigasaun ne'e. Tanba komunidade sira husu, ha'u fó ida-ne'e. Estrada ba Laclo mós ha'u tama iha tiha ona. Ami labele hetan ida-ne'e. Ba Laclo sei di'ak, sira tama husi Metinaro ba kotuk, grupu Mambae sira kotuk estrada ne'e kotuk tiha ona, ha'u ko'alia Ministru Obras Públikas dehan hadi'a tiha lai ba. Ami Laclo estrada di'ak duni, mas eletrisidade ida bainhira inundasaun 2021 seidauk hadi'a to'o agora, husi ami hetan husi Obrato. Kuandu festa boot ruma, ami ahi mate. Ne'e kondisaun ita atu rezolve mak ida-ne'e. Antes seidauk to'o Ermera, ha'u sei mós ko'alia buat balun ba Ermera nian. Deputadu Kalau mós hanoin ida depois Ministru das Finansas dehan ida sobre ita muda ba fatin peska iha Ministru da Agrikultura tinan oin sira sei halo sentru ida iha Tibar. Ida ita sei tau hotu iha ne'ebá. Agora dehan lori husi Ataúro mai ho ró hatún ko'us de'it ne'e, administrasaun ne'e ró ida. Kuandu foin daudaun Ana Gomes sira bá halo levantamentu, ha'u orienta administradór lori hela buat ne'e mai, ita iha aviaun mós tun ba iha ne'ebá. Ne'ebé ida-ne'e ida sira-ne'e ita sei muda hotu ba tau iha konstrusaun foun sei halo iha Tibar ne'e. Reseitas. Lei iha, prosesu la'o, mas de vez em quando reseita sira balun. Ita atu kobra mós kondisoens mós. Tuir loos festa sira taka estrada ne'e tenke selu hotu. Lori karau mós tenke selu. Mas depois komunidade haami kondisoens aat hela ne'e. Ne'ebé ita la'o, mas iha reseitas balun sei kontrola husi governu sentrál tanba ita seidauk iha podér lokál. Kuandu iha ona podér lokál ita bele hahú hala'o servisu ne'e tuir lei finansas munisipais. Alojamentu, depois ida Ministério Finansa ko'alia. Deputada Olinda nian ha'u la presiza responde. Deputada Angélica nian hanoin buat ruma tenke separa. Deputada Angélica, ha'u labele responde, ha'u tenke responde hanesan ministru. Mas ida Tomás Cabral ho ne'e ne'e buat kultura ne'e tau tiha ba fatin, labele hatama fali iha ne'ebé. Mas tuir loloos labele vota kontra ha'u mak ne'e. Ha'u-nia orsamentu vota mean tiha, ha'u haree hela ne'e, ita ko'alia kultura mós araska uitoan. Ha'u hatene. Ne'ebé ida-ne'e ha'u responde tiha uitoan. Ba ukau ohin ha'u ko'alia tiha ona, orsida PAM sei ngais tanba ohin dehan katak muru, estrada, buat sira-ne'e, kuandu mais de 500 mil ne'e tenke mai Fundu Infraestrutura. Kuandu mai Fundu Infraestrutura, ita tenke bá defende para oinsá bele hetan osan, tanba ita hotu-hotu hakarak atu hadi'a sira haraik. Sira bele ko'alia. Se sira labele ko'alia, ha'u responde hotu kedas dala ida. Ha'u hanoin atu fó ba sira, mas dehan sira labele ko'alia. Iha Ainaro rai. Teste halo hotu ona. Munisípiu sira hotu. Hanoin deputadu sira husu, mas iha prosesu hela iha CNA ba konstrusaun munisípiu sira ho iha Walu, Viqueque, Aileu, Ermera, Liquiçá, Asembleia, Manatuto, Baucau ho Bobonaro. I sira seluk ba tinan oin, inklui munisípiu iha Liquiçá. Teste rai halo hotu tiha ona. Teste rai halo hotu, se muda fatin, nia labele halo, tenke muda fila fali. Tanba teste de rai halo hotu ona. Problema Ainaro. Señór deputadu, ne'e bá to'o tribunál. Ainaro iha problema barak liu ba rai. Ha'u bá Ainaro. Ainaro problema barak liu iha rai. Ohin señór deputadu dehan sobu ida iha oin ne'e, ne'e sobu ba ha'u iha ne'ebá, SEATOU mak ha'u tanba iha relasaun uitoan família sira, ha'u la tun husi kareta, SEATOU mak tun. Malus tau odamatan hotu. Ainaro iha problema ba rai. Iha sentru saúde ida uluk halo iha Manitasi. Nia atu hotu de'it kuaze tinan tolu. Ha'u-nia rai, ha'u mak tenke halo. Mas iha prosesu labele hanesan ne'e. Prosesu ba, ohin deputadu ida husu prosesu aprovizionamentu ba munisípiu halo nusá. Kuandu PMDS mais de 10 mil dólares, ne'e por kotasaun. Maibé osan ne'e orsida suku sira mak sei jere, i iha ofisiál administrasaun i finansas sira ne'ebá. PDIM, agora ami la'o hela para kualifikasaun, até dezembru tenke anunsia empreza hira maka pasa para kualifikasaun. Empreza sira-ne'e pasa para kualifikasaun, tanba sira iha munisípiu ne'e ajuste diretu bazeia ba para kualifikasaun ne'e. Mas despeza sira mais de 300 mil, autoridade sira halo pedidu ba ministru atu fó autorizasaun de despezas de'it. Ha'u labele intervein to'o iha laran. Ohin dehan katak governu sentrál seidauk fó nafatin delegasaun territoriál. 19 servisus i oito servisus autónomu iha kraik tiha ona. 19 servisus i oito servisus autónomu iha kraik. Sira uza free balance, sistema sira la uza liuhusi ONAMAE. Sira husi munisípiu diretamente Banku Sentrál, i hatama relatóriu ba Ministériu das Finansas. Iha administrasaun ami tenke kontrola to'o sukus. Tanba osan barak iha sukus. Hanesan ohin Primeiru-Ministru dehan. Iha osan PMDS iha sukus. Ita la konsege kontrola, ita la konsege hetan tanba edifísiu Coffee House ne'e ahi han tiha. Tenke halo fali servisu rekuperasaun ida kuaze tinan ida balun para dada fila fali informasaun sira-ne'e. I osan sira-ne'e, Ministériu das Finansas dada fila fali mós ba kofre do Estadu kuaze 10 milhões. Osan sira-ne'e balu, osan sira-ne'e mai husi ne'ebé? Iha fundus operasionais PMDS ba sukus. Hela iha sukus sira la hatene atu halo saida. Iha uma kbiit-laek, balun hotu, balun la hotu, iha Lautém, iha Luro la, balun la hotu. Osan la iha tiha ona. Balun hotu duni. Fundus operasionais sira-ne'e mak la iha indikasaun oinsá sira atu jere. Tanba iha sorumutu integradu Fevereiru to'o Marsu, iha 5 ou 6 mil ida, kada suku sira tuir boot ou ki'ik, mak la uza, labele uza ona. Labele uza tanba ne'e tenke relatóriu ho lista prezensa. I osan sira-ne'e hela, kada balun suku balu to'o 30, 40 mil. Mas depois de identifika hetan fila fali, tenke fila mai kofre do Estadu. Iha PMDS, ha'u-nia señór deputadu sira, ilustre deputadu sira, ba, lalika ba rai-boot, ba de'it Oekusi ba. Estrada ida Citrana kuaze 1 kilómetru, tanba PMDS labele boot liu ne'ebá. Ho sira halo uma rezidénsia ida iha sede do suku Citrana nia sorin kedas. Ba profesór sira na'in-neen. Ha'u hasoru malu sira, balun husi Baucau mak bá ne'ebá. Iha Ataúro iha refeitóriu ida halo 20 mil. Ne'e programa PMDS, ne'e mai husi komunidade. Diferensa entre Fundu Infraestrutura ho PDIM, PDIM ne'e mai husi komunidade sira. Kuandu sira mak propoin, la iha ganti rugi ka la iha pagamentu ba rai ne'e. Entaun sira mak hili halo duni iha ne'ebá. Ita bele dehan katak horisehik ka horibainrua deputadu sira foti dehan PMDS balun kualidade la iha, PDIM iha kontrolu obras públikas iha munisípiu, PDIM iha munisípiu, sekretáriu ba planeamentu iha munisípiu, sira halo hela ida-ne'e. Iha mós PDIM nasionál ba halo fiskalizasaun, inklui ADN, antes atu hetan pagamentu, ADN sei halo verifikasaun, maka foin halo pagamentu. I tuir kontratu ba PDIM, sira kuandu depois de asina kontratu, simu kedas ona persentajen ida ba mobilizasaun. Tanba PDIM ne'e labele munisípiu seluk ba kaer munisípiu seluk nian. Tanba atu hamoris setór privadu sira kraik. Tanba ne'e mak avaliasaun kondisoens mínimu, ita halo ne'e mós iha problemas, emprezas barak la iha kapasidade i la iha ekipamentus, maibé balun liu kategoria A, B, balun la liu. Balun la liu, mak ita husu para sira ne'ebé la liu ne'e bele envolve iha Programa Nasionál de Dezenvolvimentu dos Sukus ne'e tanba mais de 10 mil dólares sira bele halo hatama sasán iha ne'ebá. Ne'ebé PDIM ne'e tenke la'o tuir ona planu investimentu munisipál. PMDS ne'e tenke mai proposta husi suku sira, ita aprova proposta ne'e iha sorumutuk sira, i sei lori mai sorumutuk nasionál. Depois de aprova tiha, afiksa i to'o iha orsamentu tama, halo transferénsia diretamente ba konta bankária suku sira-nian, i depois mak ita bá halo fiskalizasaun iha projetu sira ne'ebé la'o, tanba kada postu administrativu iha kedas kuaze ema 9 até 15 pessoas tékniku PMDS iha ne'ebá, i sira apoiu mós atividades iha suku sira. Iha programa PMDS, PDIM ho iha ne'e iha portál munisipál, horisehik ha'u dehan tiha ona bele asesu ba iha ne'ebá. Bele asesu ba iha ne'ebá, bele hatene programa ne'e iha ne'ebé, projetu ne'e iha ne'ebé, implementasaun sé mak halo. Se ita akompaña portál ne'e, ita bele iha ona ideia dehan katak programa ne'e mai duni hosi planu investimentu munisípiu nian. Iha planu investimentu munisípiu nian, mai sorumutu integradu nasionál mós, ministru labele intervein tanba autoridade sira mak lori ho liñas, servisu delegadu sira mak lori mai atu defende. I depois ami aprova tiha, ami tenke lori ba iha komité revizaun. Tanba komité revizaun tenke halo mós balansu hosi fundu infraestrutura. Se ita la halo balansu ho fundu infraestrutura, implementasaun iha kraik sei boot liu. I depois iha kraik ne'e labele liu 500 mil. Bee moos, saneamentu ne'e iha proposta hosi PDIM sira iha, ou PMDS sira iha. Mas ida ne'ebé ho grau boot liu, ita sei ba iha fundu infraestrutura, tanba foin daudaun, hosi fundu infraestrutura lansa hela bee moos iha Lautém. Iha fatin sira seluk mós. Saneamentu ba eskola sira, inkrivel ona mós ida-ne'e, depois PAM sira ohin rona hela, bele haree ida fila fali ida-ne'e. Depois ohin ha'u antes atu haluha deputadu Malik mós husu sobre merenda eskolár. Ainaro, Ermera ho Oekusi, merenda eskolár ne'e, tinan kotuk hetan, tinan hira ba kotuk hetan apoiu husi CARE. CARE para tiha ona, Antes atu bá Suai, agora sasán sira-ne'e sira fahe hotu. Mas ba merenda eskolár, ita propoin nafatin merenda eskolár liuhosi orsamentu ba munisípiu ona, la iha governu sentrál. Ministériu la'ós ha'u mesak, Ministériu da Saúde, Ministériu da Edukasaun, ami mantein koordenasaun, atu halo de'it fiskalizasaun ho menu indikativu ne'ebé hetan atu fó ba merenda eskolár. Menu indikativu la hanesan. Munisípiu ida ho munisípiu ida la hanesan. Tanba tékniku sira ho apoiu ajénsia internasionál sira maka halo hela menu indikativu, i kondisoens menu indikativu ne'e maka iha kraik tenke implementa tuir ida-ne'e. Tanba se lae menu indikativu ne'e sai todan liu tiha fali sasán ne'ebé ita hetan iha kraik. Iha governu, depois de menu indikativu merenda eskolár, tuir loos diploma ministeriál tanba ministériu tolu maka ho autoridade sira implementa iha dekretu do governu ida. Iha ne'ebá dehan katak uluk SGP sira mak implementa. Mas agora tanba munisípiu sira, suku sira, hahú halo produsaun, entaun iha ne'ebá dekretu-lei dehan katak grupus komunitáriu sira bele oferese mós hahán ba merenda eskolár. Tanba merenda eskolár kuaze 29 milhões. Dili de'it 45 milhões. Tanba merenda eskolár nia menu indikativu 75% tenke produtu lokál. Tanba ne'e maka Ministériu da Agrikultura delega kompeténsia ba PAM sira atu hahú uza autoridade tratór, estensionista sira ne'ebé iha, ou koordenadór sira iha munisípiu, para bele bá kedas iha servisus ne'ebé lori atende mais populasaun. Ha'u bá iha eskola balun, ha'u bá halo fiskalizasaun mós. Ha'u bolu kedas atensaun ba PAM sira, diretór eskola sira. Nusá la tama hudi ho ai-fuan ita-nian lokál sira-ne'e? Ha'u nusá mak tenke bá fali ai-fuan sira seluk? Maibé ita tenke akompaña mós ita-nia kondisoens iha kraik. Mas atu dehan ba deputadu sira, iha Timor ne'e só bele fornese ba merenda eskolár, ha'u rona uitoan kala iha Fatuk Berlihu, mas ne'e iha problema seluk uitoan. Iha Baucau, iha Sesal maka fornese hela foos mós ba merenda eskolár. Tanba ita-nia foos ne'e folin karun liu, atu atende merenda eskolár ho osan ida hanesan ne'e. Maibé sira konsege, ita atu konvense para ita-nia populasaun rasik bele apoiu ba merenda eskolár ne'e. Merenda eskolár transferénsia diretu husi Banku Sentrál ba munisípiu sira. Merenda eskolár mós iha problemas, tanba ne'e maka ita muda tiha dekretu de ezekusaun ne'e. Ema sira fornese merenda eskolár ne'e sei númeru ki'ik, 100 de'it, fulan ida hetan 20 dólares. Tanba tiha 6 centavos ne'e, mas selu ne'e sé mak hakarak atu halo. Tanba lei mós dehan katak Konsellu dos Pais mak halo, mas ha'u agradese ba sira ne'ebé atende merenda eskolár ho kustu ida ne'ebé inan-aman sira fó sira-nia tempu ba atende merenda eskolár. Kondisoens barak ita preokupa duni. Liuliu ba refeitóriu ema labarik sira atu han. Mas se ita atu atende de'it 2239 aldeias ne'e tau hotu osan ba halo dala ida, ita-nia orsamentu sei sa'e boot liután. Tanba ne'e mak iha PMDS, de vez em quando ha'u husu ba sira nusá, husi PMDS ne'e la haree ona orsamentu balun tau daudaun, mas kada suku ida, kada aldeia ida, nia iha preokupasaun oin seluk. Entaun ida ne'ebé mak sira aprova prioridade, mak ita hatama iha livru de ezekusaun ne'e. Merkadu terminál ohin ha'u esplika tiha ona. Ba PAM Viqueque la'o hela iha fatin, administrasaun la'o hela. Ora estrada ne'e, wainhira ke infraestrutura diskute tiha ona, PAM de'it mós la iha kompeténsia atu deside estrada sira-ne'e. Sobre rekrutamentu, ohin deputadu Bianco mak foti rekrutamentu. Iha hela Komisaun de Reforma Funsaun Públika. Rekrutamentu normalmente iha lei ne'e, kuandu halo rekrutamentu, Funsaun Públika nia ema ho ministériu ka órgaun ne'ebé. Ministru la bá mete to'o iha rekrutamentu ne'e. Depois ida dehan ha'u maka hadau liu delegasaun nia kraik, mas sira iha hela tutela ha'u-nian, tanba iha prosesu ruma mós ha'u bá tan hotu sira. Ezekusaun la di'ak ha'u-nia responsabilidade. Mas ha'u tenta atu husik sira atu la'o, i ami na'in-haat bá kontrola de'it. Ami bá fó asisténsia téknika. Tanba ita halo hela tranzisaun atu prepara kondisoens ba podér lokál. Se ita prepara kondisoens ba podér lokál, tanba ne'e mak ami halo avaliasoens kondisoens mínimu. Ami halo avaliasoens kondisoens mínimu ba 2024, iha hela kestoens balun atu hadi'a. Avaliasoens kondisoens mínimu 2025, ita halo tinan ida-ne'e, i antes de dezembru ita tenke publika ona munisípiu sira preenxe duni kritéria 19 servisus ne'e, ou oito servisus autónomu ne'e, liuliu maka planeamentu, orsamentu ho fiskalizasaun ba orsamentu gastu sira-ne'e. Sira iha ona kapasidade ka lae? Se sira la iha kapasidade, governu sentrál, liuliu ministériu sira ne'ebé iha delegasaun ba kraik, iha obrigasaun atu fó asisténsia tékniku. Formasaun ami hala'o iha kraik, la'ós ha'u mesak, husi Ministériu das Finansas mós. Rezultadu ne'ebé ha'u mós simu relatóriu husi Ministériu das Finansas iha konsulta sidadania, iha ne'e obriga ami atu fó asisténsia tékniku. Iha mós auditoria ida ne'ebé foin daudaun bá liu ba kotuk. Iha rekomendasoens lubuk ida, i ami tenke transmite rekomendasoens ne'e ba iha kraik. Sira-nia rekomendasoens mak ne'e ita la iha baze de dadus, arkivu eletróniku i baze de dadus manuál sira-ne'e. Ita tenke hadi'a ida-ne'e. Uluk iha postus administrativus, balun ema rua tolu de'it. Labele atende servisu sira-ne'e. Tanba ne'e mak ita iha postu administrativu sira, apoiu governu sentrál, ita tau hela asisténsia téknika ida ba informátika, nune'e ba bele sinkroniza tiha dadus populasaun sira-ne'e. Ba PAM sira iha munisípiu, iha portál munisipál, iha profile munisípiu, iha sentru de atendimentu. Inklui mós o Ministériu da Justisa iha delegasaun servisu rejistu notariadu ou kadastrais. Entaun, iha rejistu notariadu, sira balun halo iha balkaun úniku, i loron normál, sira halo nafatin iha sentru de atendimentu iha rejistu notariadu sira ne'ebé sira halo. Tanba iha dekretu 84, iha ne'e deputadu Bianco temi, ita sei fó delegasaun kompeténsias fazeada, ita labele fó dala ida de'it. Ita tenke haree mós ho rekursus ne'ebé iha kraik bele simu ka lae. Mas tuir relatóriu ne'ebé horibainhira ha'u hetan mós husi Ministériu das Finansas, iha konsulta públika, em termos de ezekusaun, munisípiu sira la'o di'ak. Tanba ne'e maka iha relatóriu de ezekusaun sira mais de 70% ba leten. Iha balun, momentu ne'e la'o kleur hela uitoan, maibé ita tenke hadi'a. Iha fundu infraestrutura, liuliu PDIM, ne'e problemátiku. Para kualifikasaun remata tiha, tanba ita-nia empreza lokál sira atende ona. Sira komprende, kuandu ne'e maka desizaun sai la loos, rekursu ne'e la para. Bele rekursu to'o tribunál. Kuandu para kualifikasaun hotu tiha ajuste diretu, ajuste diretu ne'e mak fó la hanesan mós, projetu ne'e labele implementa abríl, maiu, juñu, sira-ne'e tanba tenke hein lai desizaun de rekursu. Rekursu mai tiha ministériu la to'o, sira haruka to'o tribunál. Tanba ne'e maka projetus PDIM ne'e, de vez em quando, implementa bele to'o jullu, tanba sei la iha reklamasaun. Se iha reklamasaun, tenke hein desizaun. Tanba ne'e mak orsamentu munisípius, ba PDIM ne'e balun reapropria fali, balun mós dívidas. Aproveita ha'u ko'alia dala ida de'it, balun mós dívidas. Ha'u lakohi ita-nia iha ne'ebé, munisípiu ne'ebé, sé nia naran, balun mós iha dívidas. Tanba 2023, ita iha emerjénsia, ita sai tiha la iha kontratu, la iha buat ruma. Entaun ita haree ida-ne'e para atu kobre tiha orsamentu sira-ne'e tau ba, para setór privadu sira munisípiu ne'e labele difikulta. Tanba sira halo tiha ona, ita uza tiha ona, tanba sá mak la selu. Nia problema maka mai husi kotuk la iha kontratus. I PAM sira foun atu asina fali mós konfuzaun uitoan. Entaun se aprova tiha ne'e, ita reafirma fila fali, reverifika fila fali, bele selu. Tanba ne'e mak orsamentu implementa ba programa PDIM iha munisípiu sira-ne'e, atribui bazeia ba konsulta ne'ebé Ministériu das Finansas halo, konsulta sidadania, i bazeia mós ba programa investimentu munisipál, ne'e bolu PIM, i bazeia mós ba sorumutuk integradu sira sa'e mai ne'e. Iha PIM, partidu lima ba reprezentasaun iha parlamentu, sira-nia reprezentasaun iha ne'ebá. Igreja, konfesoens relijiozus, xefe suku sira, juventude, feto-mane, veteranu sira, reprezenta Konsellu Konsultivu Munisipál ne'e. Konsellu Konsultivu Munisipál tanba seidauk iha Asembleia Munisipál, nia reprezenta hela Asembleia ne'e, kuandu Asembleia eleitu tiha, iha lei mós dehan katak Asembleia bele konsulta ho nia. Sira funsiona normál ne'e, tinan ida dala rua. Mas se iha asuntus urjentes ruma, PAN sira bele konvoka Asembleia ne'e. Asembleia ne'e, sira iha mós kartaun hanesan deputadu sira foti. Tanba projetu sira atu haruka mai ne'e foti. Liu ka la liu? Se la liu, projetu ne'e la tama ba lista de prioridades. Ne'ebé la Asembleia, Konsellu Konsultivu ne'e funsiona hanesan ne'e la Asembleia. Balu husu ne'e baze legál iha ka lae, baze legál iha, tanba iha dekretu 84, iha dekretu sira iha, tanba sira substitui hela Asembleia Munisipál. Nune'e sira bele kontrola mós programa sira kraik. Hanoin, Señora Prezidente, ha'u bele responde ida-ne'e, se orsida iha tan ha'u bele responde fali seluk. Maybe ida-ne'e mak ha'u bele responde, ha'u husu fali. Se deputada sira antes atu bá kraik ba fiskalizasaun, di'ak liu bá iha autoridade nia fatin, haruka sira hasai ekran boot ne'e, programa hotu investe tau iha laran, haree tiha mak bá halo fiskalizasaun, para bele iha baze atu kontrola Orsamentu Jerál do Estadu sira ne'ebé tau iha munisípiu sira. Obrigadu. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.